caˇ sheˍ, nyiˇ maˇ teˇ maˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ sheˍ k'oˆ yaˇ mehˍ. Bawˇ hk'e nyiˇ maˇ maˬ, teˇ awˬ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ sheˍ, teˇ maˇ pawehˇ caˍ caˇ sheˍ k'oˆ sheˍ. Pawehˇ caˍ caˇ sheˍ k'oˆ sheˍ chi ve g'awˬ, Kaˇlaˇ ve hk'aˬ lo yuˬ taˉ laˬ le leh k'oˆ ve, Lord's Supper chi ve yuˬ taˉ laˬ yaˇ mehˍ. Lord's Supper k'oˆ sheˍ chi ve hk'e te ve yaꞈ chi, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ sheˍ k'oˆ sheˍ hk'aˬ hk'e te yuˬ taˉ laˬ le k'oˆ ve, Passover feast leh, ve haꞈ yuˬ taˉ laˬ yaˇ. Hk'e te Kaˇlaˇ awˬ hk'aw lo pawehˇ caˍ caˇ yaˇ tawˇ uiˍ chehˇ sheˍ shehˉ ceh k'a cawˇ hk'aˬ htaˇ le, the Lord's Supper, nyiˇ maˇ teˇ maˇ Passover feast, shehˉ maˇ teˇ maˇ communion, chi ve hk'aˬ ve liˇ yehˇ a mehˍ. Chi ve shehˉ maˇ hk'aˬ ve hk'aw liˇ yehˇ a. Maˇ maˇ awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Lord's Supper te ve teˇ maˇ yehˇ a. Hk'e te chehˇ ca leh tawˇ ma, Lord's Supper k'oˆ sheˍ g'awˬ a htoꞈ k'oˆ le k'oˆ ve, Jawˇmawˇ ve caˇ tuˬ k'oˆ yaˇ mehˍ. Nawˬ a nyi mvuhˇ hk'aˬ awˬ caˇ leh zuh leh te ve, awˬ yanˇ a cehˬ cawˇ Kaˇlaˇ Supper chi ve te sheˍ, chi ve g'awˬ zuh leh te a, a htoꞈ htoꞈ nehˬ teˇ ceuˬ nawˬ awˬ piˇ hk'aw lo caˇ kiˬ laˬ leh, awˬ piˇ maˇ g'a jiˇ tuˬ yaw miˬ hk'aˬ nehˉ kaˇ g'a tuˬ, htiˇ miˬ ngawˬ laˬ ceh caˇ laˬ a zuh sheˍ Supper k'oˆ ve k'oˆ yaˇ. Hk'e te a meh a nyi caˇ sheˍ, Lord's Supper k'oˆ sheˍ chi ve g'awˬ, Jawˇmawˇ ve caˇ tuˬ haꞈ caˇ sheˍ k'oˆ chehˇ maˬ chi ve. Oˇ hk'e chi ve a chi hk'e te tcuh kiˇ yaˇ. Hk'e te ve ngaˬ shu maˇ maˇ mvuhˇ miˬ chaw teˇ hpaˍ geh lo na ngawˬ sheˍ, pawehˇ caˍ k'oˆ sheˍ chi ve tcuh kiˇ hkawehˇ cawˬ haw le k'oˆ sheˍ yaˇ leh, ngaˬ saˍ laˍ geh na ngawˬ sheˍ. Laˇ huˍ naˉ ve pawehˇ k'oˆ sheˍ chi ve g'awˬ, htiꞈ caˇ htiꞈ dawˇ yaˇ k'oˆ yaˇ ceˇ. Tawˇ geh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh haˍ caˇ yaˇ pawehˇ k'oˆ yaˇ ceˇ. Caˍ k'oˆ sheˍ teˇ heh, caˍ k'oˆ sheˍ g'awˬ na lo maˇ mvuhˇ miˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ a leh teˇ hpaˍ tawˇ k'oˆ sheˍ, caˍ hk'awꞈ leh, caˍ naiˇ, caˍ caˍ k'oˆ sheˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ haꞈ k'oˆ sheˍ a ceˇ. Hk'e te liꞈ hpu yuˬ tawˇ haw chi ve, teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ chi ve g'awˬ, na lo maˇ mvuhˇ miˬ na lo teˇ tawn lo a leh hk'aw kaꞈ geh chehˇ sheˍ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo yiˇ leh tawˇ leh awˬ moˍ na ve hk'aw yehˇ tawˇ ve pa taw, pawehˇ caˍ k'oˆ sheˍ g'awˬ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ awˬ shehˍ hpaˇ ve pawehˇ leh k'oˆ leh chi hk'e te, pawehˇ caˍ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ sheˍ a ceˇ. Leh hk'e te pawehˇ caˍ chi ve a, ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ Lord's Supper Kaˇlaˇ ve heh leh a meh pawehˇ caˍ k'oˆ chehˇ sheˍ Laˇ huˍ chi ve liˇ hk'a hk'a faˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, pawehˇ caˍ caˇ sheˍ ve teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Pawehˇ caˍ caˇ sheˍ k'oˆ sheˍ chi ve g'awˬ lehˬ, awˬ te nu maˇ lehˬ, pun sheˍ pawehˇ k'oˆ yaˇ mehˍ. G'a pun ve sheˍ pawehˇ leh g'a hpanˍ k'ai ve sheˍ pawehˇ, g'uˇ yeˬ leh g'uˇ yeˬ haꞈ tcuh kiˇ g'uˇ hk'e te leh cawˬ sheˍ yaˇ oˬ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ piˇ teˇ pawˆ Passover chi ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ te ve leh k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˇ te leh shu hpawˇ mehˍ yaˇ g'a hkanˍ g'a chehˇ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ kuˉ leh Iˉsaˍreˍlaˆ sheˍ taweh leh, yehˇ teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai chehˇ yeˬ yaˇ k'awꞈ kaˬ lo, heh peˍ heh vaˇ lo k'awꞈ tuˬ htaˇ naˆ Red Sea ha leh naˆ mehˍ nuˇ ve htaꞈ g'a pun sheˍ awˬ hk'aˇ nawˬ pawehˇ chi ve htaꞈ yehˇ tawˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh pun sheˍ pawehˇ te leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ oˇ leh tcuhˍ kuˉ leh yehˇ teˇ hpaˍ awˬ piˇ teˇ pawˆ leh tawˇ hk'a sheˍ liˇ ka naˉ nu 12 awˬ hk'aw lo pawehˇ chi ve htaꞈ te sheˍ yaˇ oˬ ce liˇ hpu hk'e laˬ mehˍ. Ca haˍ jaˇ oˬ mehˍ. Leh chi ve g'ehˇ te hk'e te ve pawehˇ caˍ caˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ pawehˇ caˍ haꞈ caˇ yaw awˬ hk'aw lo shiˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ maˇ hkaoˍmonˇ a ciˉ kuˉ peꞈ oˬ. Hkaoˍmonˇ chi ve aˬ htoꞈ awˬ taˇ le g'uˇ ve, hkaoˍmonˇ chi ve a meh ngaˇ pehˍ sheˍ g'awˬ, ngaˇ viˉ awˬ shaˍ ngaˇ awˬ htaˇ mehˉ a ve Yeˍsuˆ k'oˆ yaˇ ngaˇ ve chi ve yawˇ tawˇ ve yaˇ. Ngaˇ viˉ awˬ shaˍ neˇ hehnˇ awˬ pon g'a tcuhˇ le awˬ taˇ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hkaoˍmonˇ a chi ve caˇ leh dawˇ nawˇ oˬ. Nawˬ chaw a dawˇ nawˇ tuˬ a htoꞈ te a le. Ngaˬ mvuhˇ maˬ teˇ kaˇ kaˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ ngaˬ ve ngaˬ mvuhˇ maˬ preacher nehˬ hpu laˬ a. Naˉ lo mawˬ kaꞈ taˇ le dawˇ nawˇ chehˇ a. Yawˇ liˇ ngaˬ haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve zuhꞈ jaˇ lo te mehˉ lo ngaˬ ve preacher nehˬ hpu laˬ a. Naˉ ve awˬ mawˬ dawˇ nawˇ yeˬ yoˬ ngaˬ haꞈ leh a miˇ a ngaˇ caˍ a yeˬ. Maˍ daˇ nu lo ka leh na shuˍ yuˬ a yeˬ. Yawˇ ngaˬ haꞈ jaˇ yeˬ dawˇ nawˇ a yoˬ. Chi ve awˬ dawˇ nawˇ yeˬ oˇ yaˇ dawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a te lawˬ. Hk'e te ve nawˬ viˉ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ leh viˉ kiˇ lo chehˇ yeˬ, tsaˍ viˉ vaˬ saˍ laꞈ te chehˇ kiˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ nawˬ dawˇ nawˇ tuˬ ve, nawˬ bawˬ leh hk'aˬ nawˬ ve preacher nehˬ g'a hpawˇ shiˍ lawˬ. Nawˬ bawˬ leh hk'aˬ preacher nehˬ hpeˇ ngawˬ ve, oˇ ngaˬ ve chaw ceuˬ chaw caˇ htaˇ meh chehˇ dawˇ nawˇ yeˬ. Chi hk'e te yaˇ k'oˆ yaˇ, nawˬ pawehˇ caˍ chi ve a kaꞈ htaˇ liˇ yuˬ leh ngawˬ leh caˇ leh te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nawˬ awˬ pon awˬ shaˍ teˇ hpaˍ g'a tcuhˇ sheˍ haꞈ, dawˇ nawˇ tuˬ pawehˇ caˇ sheˍ te leh teˇ hkeh k'oˆ yaˇ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, kawˆ a ciˉ ve a te leh shaˍ peˆ g'i a nyi kiˬ dawˇ chehˇ ce chi ve lehˬ, kawˆ chi ve haꞈ nawˬ yuˬ e te yanˇ htaˇ, neˇ hehˉ awˬ pon ngaˬ awˬ suhˍ g'a tawˉ yaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. Awˬ suhˍ chi ve g'awˬ, neˇ hehˉ awˬ pon ka tiꞈ shaˍ caˉ leh, pon tuˬ htaiˍ hkawˇ yaˇ g'a tuˬ awˬ pon teˇ hpaˍ neˇ hehˉ pon a laˬ awˬ ceˬ ha dawˇ nawˇ tuˬ te laˬ sheˍ awˬ g'uˇ yaˇ mehˍ. Awˬ suhˍ g'awˬ ce, ka tiꞈ shaˍ caˉ awˬ suhˍ, ka tiꞈ shaˍ caˉ awˬ suhˍ ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ a nyi awˬ tanˬ sheˍ laˬ ve, ka tiꞈ shaˍ caˉ awˬ piˍ teˇ maˇ shiˍ chehˇ a shu shiˍ chehˇ le. Awˬ piˍ awˬ suhˍ cawˇ ka tiꞈ ce ve, ka tiꞈ shaˍ caˉ G'uiˬsha nawˬ pehˬ laˬ ce. Ka tiꞈ shaˍ caˉ awˬ piˍ teˇ maˇ g'awˬ, uˬ htaˇ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, chaw ve venˇbaˆ haꞈ kehˬ dawˇ tanˇ e leh, kehˬ awˬ suhˍ yuˬ leh chaw awˬ pon tsuhˇ hk'a leh, pon ve ce venˇbaˆ pon ve ce te hawˇ, uˇ ve g'awˬ ka tiꞈ shaˍ caˉ awˬ piˍ Aˍbraˍhanˍ awˬ co htaˇ piˇ laˬ ce. Yaˇ nyi a nyi pehˬ laˬ ce ka tiꞈ shaˍ caˉ awˬ suhˍ ce ve g'awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ nawˬ awˬ pon tsuhˇ hk'a laˬ ce ve yaˇ oˬ ce. Yawˇ nawˬ a ka tiꞈ te a piˇ ve, nawˬ yawˇ a ka tiꞈ maˇ te hk'aw ve laˬ. Leh nawˬ Yeˍsuˆ ngaˬ nawˬ ha oˇ leh ka tiꞈ te piˇ ve, teˇ nyi nyi neh leh te a laˬ. Teˇ nyi nyi neh leh te ce ka tiꞈ chaw teˇ hpaˍ ve, nawˬ ve credit maˇ daꞈ hawˬ. Leh a meh ngaˬ kaꞈ ka faˍ yehˬ ca yuˬ maˇ g'a hawˬ, lo ca yuˬ maˇ g'a hawˬ, hk'aˬ lo yiˇ hpawˇ hk'e le decline. Leh nawˬ ve credit chi ve maˇ daꞈ law, nawˬ kuˉ laˬ maˇ te law, ka tiꞈ maˇ yeˬ law, leh lo yuˬ le kaˇ kaiˉ pehˍ law law ngaˬ meh ka te teˇ haˍ pa ngaˇ law liˇ caꞈ g'a chehˇ awˬ lawn teˇ paˉ nyi paˉ g'a chehˇ oˇ le. A nawˬ a miˬ ka tiꞈ maˇ daꞈ law maˇ pehˍ law. Nawˬ ve decline te leh ka tiꞈ shaˍ caˉ chi ve maˇ yeˬ pa taw oˇ hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ nyi nawˬ a ka tiꞈ te laˬ yoˬ hk'e maˇ te awˬ mehˍ. Yawˇ ve awˬ suhˍ cuˇ leh a nyi haꞈ venˇbaˆ tsuhˇ hk'a tuˬ ka tiꞈ shaw te laˬ piˇ yaw. Yaˇ nyi nawˬ liˇ ngaˬ liˇ dawˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ka tiꞈ haꞈ cuˇ leh yawˇ ve ka tiꞈ shaˍ caˉ cuˇ leh tawˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ te yaw leh te sheˍ uˉ sheˍ yaw. Awˬ nawˉ teˇ maˇ a tuˬ shiˍ cawˇ le g'uˇ ve, pawehˇ caˍ chi ve a caˉ te a htaˇ ngaˬ haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ ce la leh yaꞈ piˇ chi le kuˉ piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te yaw. Hk'e te ve, chaw teˇ hpaˍ teˇ pehˍ pawehˇ caˍ caˉ yaˇ gaˬ ve walk away leh, buˇ geh ve, hk'a pehꞈ pawehˇ caˍ caˉ yaˇ, pawehˇ caˍ caˉ yaˇ yaˇ gaˬ ve, ngaˬ maˇ caˇ a mawˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ a vaˇ, suh a vaˇ na vaˇ k'oˆ ve yoˬ meh htaꞈ awˬ g'aˇ leh g'aw shehˍ shiˍ ve leh, liꞈ hpu neh chiˇ ve leh tcuh hkui tcuh hkui a hk'oˆ k'awˆ ve leh peuˬ awˬ laˬ. Chaw chi hk'e sa-e, pawehˇ caˍ caˉ leh na vaˇ suh a vaˇ leh dawˇ leh k'oˆ leh caˇ maˇ piˍ pa taw leh hpaw tuˉ yeˬ ce ve, kuˬ hpehꞈ awˬ laˬ. Na laˬ mawˬ. Yoˇhanˬ hkawˇ maˇ 53 awˬ hk'aw lo ce, Unless you eat the flesh of the Son of Man or drink of the blood, has no life in me. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ le a gaˇ ve, a gaˇ hkanˍ tuˬ piˇ le a gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ te hkanˍ neˇ chi hk'aw ka le a gaˇ ve, ngaˬ ve pawehˇ caˍ chi ve a maˇ caˇ leh, ngaˬ ve awˬ suhˍ chi ve a maˇ dawˇ yeˬ ce leh, ngaˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ce maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ ce teˇ ce maˇ cawˬ ve awˬ lehˬ, mehˉ teˇ miˬ kawˇ teˇ tawˇ le maˇ cawˬ. Kawˇ teˇ tawˇ le maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ awˬ pon awˬ shiˍ hpehꞈ la yeˬ chi ve haꞈ g'a tuˬ, a liˇ a hk'aw maˇ cawˬ. Awˬ shiˍ G'uiˬsha ve caˉ caˍ hpaˇ kawˇ teˇ tawˇ chaw teˇ hpaˍ leh, kawˇ teˇ tawˇ yeˬ chaw chi teˇ hpaˍ g'awˬ G'uiˬsha hpehꞈ la ce lehˬ, yawˇ ve kuˉ laˬ yaw awˬ suhˍ teˇ, awˬ shaˍ ha caˇ leh awˬ shaˍ dawˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ lehˬ miˇ geh ve yawˇ kawˇ teˇ tuˬ ve tuˬ ce. Hk'e pa taw, pawehˇ caˍ haꞈ g'awˬ kaꞈ ve taˇ te, pawehˇ caˍ caˇ g'a tuˬ te lehˬ, pawehˇ caˍ haꞈ nawˬ ha yuˬ g'a tuˬ te. Awˬ nawˉ teˇ maˇ, some weak, sick and die for because of partaker in the unholy manner act. Leh pawehˇ caˍ caˇ tuˬ yanˇ htaˇ, maˇ kiˍ sheˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo geh yeˬ pa taw, leh a yiˇ maˇ yuˬ yeˬ pawehˇ a caˇ yeˬ pa taw leh, teˇ pehˍ awˬ lehˬ naˬ liˇ naˬ chehˇ yeˬ yaˇ ce. Teˇ pehˍ awˬ lehˬ awˬ g'aˇ liˇ nuˇ chehˇ yeˬ yaˇ ce. Teˇ pehˍ awˬ lehˬ suh liˇ suh lehˬ piˇ yeˬ yaˇ ce. Chi ve a nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'e te leh hpehꞈ haw laˬ. Chi ve a na maˇ g'a yaˇ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ chi k'oˆ tehꞈ, pawehˇ caˍ caˇ yeˬ te taˍ geh ve leh k'oˆ ve, tcuh kuiˬ tcuh kuiˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ maˇ teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ maˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˍ ve leh shawˍ tawˆ ve yeˬ leh, chi ve a na g'a ve maˇ cawˇ yeˬ maˇ kiˍ yeˬ pawehˇ caˇ yeˬ g'uˇ yeˬ chi ve, Pawˇluꞈ chi ve liꞈ bvuhꞈ htaˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ tiꞈ yaˇ awˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ yaw. Yehˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te le oˇ ve, Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ sheˍ leh bon lawˬ yaˇ gaˇ ve, Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ sheˍ, pawehˇ caˇ sheˍ, pawehˇ caˇ sheˍ oˇ leh yawˇ leh pawehˇ caˇ sheˍ la sheˍ yaw. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve nawˬ hk'aˇ k'awꞈ na caˇ tuˬ htiˉ peuˬ la yoˬ mehˍ. Awˬ lawn maˇ k'oˆ leh, a nuˉ maˇ k'oˆ, Aˬ htoꞈ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ nawˬ yaw, nawˬ ve nawˬ hk'aˇ hk'aw na yuˬ ve laˇ, yawˇ ve yawˇ hk'aˇ hk'aw na yuˬ ve laˇ, tcuh teˇ hpaˍ liˇ ve dawˇ ceˇ bon yehˬ hk'aw lo pawehˇ caˍ caˇ yaˇ kehˬ ve. Hk'e te ve teˇ pehˇ caˇ yaˇ pa taw Yeˍsuˆ pawehˇ caˍ caˇ oˇ leh hpfuhˇ ve leh bon yehˬ hk'aw caˇ yaˇ pa taw teˇ pehˇ g'awˬ laˇ gaˇ lo gaˇ teˇ pehˇ tcuh liˇ bawˇ ve lo ceˇ henˇ mvuh jaˇ ve pa taw leh, pawehˇ caˍ caˇ caˇ tuˬ ve maˇ ceˇ. Hk'e te teˇ pehˇ g'awˬ awˬ liˇ caˇ pfuhˇ tawˇ pfuhˇ leh zuhꞈ miˬ gi leh zuhꞈ miˬ liˇ ka ve leh, oˇ hk'e te leh a yeˇ maˇ yuˬ. Nawˬ ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi hk'e te yaˇ Pawˇluꞈ g'a mawˬ pa taw, chi hk'e te yaˇ pa taw maˇ yawˇ maˇ yaˇ yaˇ pa taw, yehˇ teˇ hpaˍ mehˉ nuˇ maˇ daꞈ yaw hk'aw lo pawehˇ caˍ chi ve haꞈ yuˬ yaˇ pa taw leh yehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ yeˬ leh, naˉ tsuhˇ mawˇ geh kaꞈ liˇ maˇ hkehˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ liˇ maˇ hkehˇ, G'uiˬsha ve pawehˇ caˍ te yaˇ pa taw, naˍ liˇ naˍ naˍ liˇ maˇ hkehˇ leh, hk'e te suh liˇ g'a suh sheˍ. Oˇ hk'e te pa taw, chi Pawˇluꞈ lehˬ, Pawˇluꞈ yawˇ liꞈ bvuhꞈ leh Kawˇrenˍhtuˆ teˇ hpaˍ kuˬ yeˬ meh hehˉ pawehˇ caˍ caˇ yuˬ hk'e taˇ te leh, tawˇ geh a caˇ, tawˇ geh a haꞈ yuˬ leh, yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te G'uiˬsha haꞈ yuˬ hk'aw lo tawˇ geh a caˇ oˇ leh hehˉ teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ oˇ hk'e te leh kuˬ chehˇ yaw. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ pawehˇ caˍ caˇ chehˇ la leh tawˇ geh bon lawˬ hk'a leh, tawˇ geh venˇbaˆ hpehˇ hk'a leh pawehˇ caˍ caˇ chehˇ chi ve G'uiˬsha a nyi awˬ hk'aw lo ciˍ yaꞈ tuˬ maˇ cawˬ haw. Leh G'uiˬsha a nyi ha k'aˉ yaw, G'uiˬsha a nyi haꞈ pehnˇ jaˇ yaw, yawˇ ve pawehˇ caˍ pa taw a nyi venˇbaˆ uˇ hpehˇ yeˬ haꞈ yawˇ te maˍ laˬ sheˍ-oˬ leh, hk'e te pawehˇ caˍ chi ve awˬ lawn lehˬ, which is poured out of many for forgiveness of sin. Pawehˇ caˍ caˇ yaˇ pa taw venˇbaˆ ca te mehˉ awˬ meh tcuh liˇ pun ngawˬ ve, nawˬ venˇbaˆ cawˇ yaˇ pa taw leh pawehˇ caˍ chi ve caˇ ve venˇbaˆ hpuˇ tuˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ laˬ yaˇ-oˬ. Chi ve na maˇ g'a yaˇ pa taw leh, ngaˬ yeˬ pawehˇ caˍ caˇ ve lehˬ, aˬ miˍ nyi ngaˬ maˇ lo bawˇ shiˍ teˇ lo sha teˇ daꞈ laˬ, a yeˬ pawehˇ caˍ caˇ G'uiˬsha ciˍ yaꞈ vaˇ. Aˬ miˍ nyi ngaˬ miˇ ma nyi ma naˉ oˬ lehˬ, ngaˬ piˍ keu keu yaˇ k'awꞈ kaˬ lo sheh teˇ daꞈ te k'o, yaꞈ nyi ngaˬ pawehˇ caˍ yeˬ caˇ G'uiˬsha ciˍ yaꞈ vaˇ. Aˬ miˍ haꞈ ngaˬ yaˇ ngaˬ hk'oˆ maˇ laˬ te leh shaˉ ceh hpfuhˇ teˇ daꞈ laˬ, a yaˇ mvuhˇ pawehˇ caˍ caˇ. Oˇ hk'e sha awˬ ciˉ nehˉ chi teˇ hpaˍ haꞈ kuˇ jehˇ mehˉ-oˬ. Maˇ yawˇ maˇ yaˇ yeˬ g'uˇ yeˬ yaꞈ chi kawehˇ te leh, awˬ daꞈ awˬ hk'aˇ maˇ ca leh, caˇ yaˇ dawˬ yaˇ liˇ maˇ ngawˬ a shu yuˬ-ehˍ miˇ hk'aˇ caˇ, teˇ pehˍ maˇ caˇ leh teˇ pehˍ bawˇ ve teˇ pehˍ awˬ hk'e te leh awˬ miˇ awˬ hponˇ ca te ve oˇ hk'e pa taw leh, deˇ chehˇ yaˇ meh a nyi teˇ chehˇ yeˬ mawˬ. Yawˇ yaˇ yawˇ hk'aw lo la leh miˬ leh bon lawˬ leh tawˇ geh haꞈ yuˬ leh tawˇ geh ce ve G'uiˬsha ve pawehˇ yaˇ ce ve yawˇ g'a leh geh hpehꞈ yaw. Hkriꞈ yaˇ leh leh hpaˍ geh geh cawˇ yaw pawehˇ ce ve geh gaˇ-oˬ meh leh, caˇ g'a haw. Hk'e te pa pawehˇ ce teˇ maˇ lehˬ, yawˇ lehˬ miˇ teˇ maˇ nawˬ leh ngaˬ awˬ to pawehˇ caˍ chehˇ leh teꞈ shawˍ ngawˬ tehˉ ngawˬ ce. Chi ve aˬ htoꞈ k'oˆ yeˬ leh k'oˆ ve, teˇ pehˍ g'awˬ hk'e k'oˆ maˍ ce law. Nawˬ venˇbaˆ te laˬ ve, shu a teˇ daꞈ laˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ yeˬ pawehˇ caˍ taˇ haꞈ yuˬ ve ce law. Shu k'oˆ maˍ yeˬ oˇ yaw meh. Teˇ pehˍ g'awˬ lehˬ, nawˬ maˇ nyi ma maˇ sha daꞈ laˬ ve, nyi ma venˇbaˆ maˇ hpehˇ yeˬ pawehˇ caˍ taˇ haꞈ yuˬ ve yaw. Hk'e liˇ ngaˬ nyi laˬ yaw kehˬ mehˉ-oˬ meh. Shawˍ ngawˬ tehˉ ngawˬ g'uˇ yeˬ chi hk'e k'oˆ yaw. Nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ te leh g'oˇ peˬ ve chehˇ haw laˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shu haꞈ maˇ shuˍ haw sheˍ haꞈ nawˬ shawˍ chehˇ haw laˬ. Chaw mehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ nawˬ chaw teˇ g'aˇ leh haꞈ kaꞈ kaꞈ shawˍ chehˇ haw laˬ. Liꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ yeˬ htaiˍ hkawˇ vaˬ. Oˇ hk'e te leh nawˬ yonˍ chehˇ ve, the Lord's Supper you welcome to take anytime. Lehˬ shu caˇ ce lawˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ caˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te teˇ yanˇ htaˇ nyi leh mehˉ teˇ nyi kehˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve teˇ ceuˬ co ha a nyi hk'aw lo chehˇ leh, lehˬ a nyi liˇ yawˇ hk'aw lo chehˇ leh, teˇ nyi ve awˬ leh miˇ awˬ shiˍ a nyi liˇ g'a hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e mehˉ ve pawehˇ caˍ haꞈ hpaw tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ ve pawehˇ caˍ maˇ haꞈ yuˬ te chehˇ ve, a ngawˬ teˇ nyi gaˇ ve yawˇ geh chehˇ maˇ g'a haw leh a nyi maˇ te pa taw, yawˇ a nyi geh maˇ chehˇ pa taw, a meh yawˇ a nyi geh maˇ chehˇ ve suh teˇ htaiˇ lo gaˇ ve, teˇ caˇ na nawˬ ve co ha G'uiˬsha geh chehˇ dawˇ laˬ. Chehˇ maˇ hpehꞈ taˍ leh hk'e pa taw, pawehˇ caˍ chi ve caˇ yaˇ tcuh kiˇ hk'a nehˉ na g'a viˇ, shu k'oˆ e teˇ yanˇ htaˇ liˇ nawˬ a nyi k'oˆ maˍ g'a viˇ, hk'e te shu a pawehˇ caˍ caˍ viˇ htaˇ liˇ shu na e teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ maˍ viˇ lehˬ, hk'e yaˇ nyi taˍ leh yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ g'a leh pawehˇ caˍ chi ve caˇ tuˬ taˍ naˍ taˍ kawˆ taˇ yaˇ taw leh G'uiˬsha ha yaw hk'aw lo, chehˇ a ve yaw hk'aw lo G'uiˬsha geh lo lawˬ leh G'uiˬsha geh lo ha yuˬ leh G'uiˬsha geh lo caˇ leh, hk'e te chehˇ ve yawˇ a nyi a g'oˇ peˬ leh ha shaˍ laiˉ shiˍ k'ai sheh k'ai leh, teˇ nyi awˬ leh miˇ gaˇ teˇ yanˇ htaˇ gu laˬ ve yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ shiˍ a caˇ shehˍ hpaˇ a nyi oˇ hk'e te leh hpehꞈ lawˬ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ leh chi hk'e shaˉ yeˬ yaˇ-oˬ leh a mawˬ awˬ chawˇ liˇ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ cawˬ leh a hk'e te ve awˬ beuˬ yaˇ naˬ chehˇ chaw teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo pawehˇ caˍ awˬ pon yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve teˇ g'aˇ liˇ ba taˇ cawˬ ve lehˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve haꞈ hk'aˬ nehˉ na maˇ g'a yeˬ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo pawehˇ caˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ba haˍ cawˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi ngaˬ hehˉ na g'a ve yaˇ pa Pa taw leh ngaˬ hehˉ te kiˬ ce cawˇ te teˇ hpaˍ ngaˬ hehˉ te leh, ngaˬ hehˉ yuˬ kiˬ yuˬ cawˇ ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ nehˉ yuˬ leh, nawˬ ve pawehˇ chi ve hk'aˬ htaˇ ready hpehꞈ laˬ tuˬ, yaꞈ nyi pawehˇ chi ve, pawehˇ caˍ chi ve ha awˬ shehˍ hpaˇ ve caˇ tuˬ chi ve caˇ ce chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw awˬ shiˍ teˇ hpaˍ leh caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ a na g'a leh, pawehˇ chi ve ha yuˬ te yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ leh ngaˬ hehˉ pawehˇ caˍ chi ve ha yuˬ leh caˇ leh, nawˬ awˬ pon lawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ laˬ tuˬ awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hehˉ lawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ chehˇ leh gaˬ sheˍ. Ngaˬ hehˉ ha jaˇ yeˬ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.